Tov baamh mbuo kaaix muoz-doic oc, ih hnoi yie mbuo mingh gaeqv dungz miev. Daaih taux ndau, hitv zanc ndau, jiux diqv dien bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc. Naaiv se yie mbuo nyei giemh. Naaiv gaanx gaeqv zaangh deix an zunv naaiv ninh mbuo maiv gaengh nyiex naaiv. Ơi, đi đâu đấy? Đi đâu đây? Đi đâu? Deix ganh duan ninh mbuo mingh ndeic beiv. Đi hái rau lợn. Đi nương à cô? À. Đây là một cái cô người Mông đi lên nương. Nương ở tít bên kia kìa. Ở cái chỗ mà tí nữa em sẽ đến hái rau lợn đấy. Aa? Mv dauh sieqv maaih norm mbu'zorng hnangv mbuo mienh nyei nor. Naaiv nziex se maaiz mingh mv duqv lorqc. Mienh jiex se jiex maah. Mbuo geh duqv qiex daaih taux naaiv. Zinh dorng lorz gauh, qiex naanc longx jiem. Hnangv maaih norm biauv wuov. Ih zanc mingh haav mangc gaax maaih mv maaih, mv maaih daaih mingh benx dorngx oc. Nzong se ndeic mienh zoux gu'maeqc. Taux ndiangx-lomc aqv. Naaiv ndau se yietc kaaix liangx, yietc kaaix giepv. Dangh se faaux ndau qaqv mingh mangc gaax maaih dongh miev mv maaih. Nziex haaix tangh mborqv qiex mv duqv oc. Maaih dongh miev nyei. Ndau mv gaengh maaih dongh miev. Mv bung nzengc maaih biem nyei mborqc. Aav? Gorn watv aqv. Nzengc maaih mbiauz nyei oc. Yie zingh dorng guai duqv fim nyei. Daaih taux diuh sorng nzueic guaax. Naaiv se mienh zaeqv wuom daaih, zaeqv suang daaih zoux lingh. Ziex daaih. Mbuo yie hnangv naaiv aac. Naaiv se lungh qangv aqv. Nyanc ndau aac, naaiv. Wuov jiex baengc nyatv dongh hnangv wuov mingh wuov. Wuov jiex baengc nyatv wuov dongh hnangv mingh wuov ndaix faatv naaiv mienh ganh mingh dengv. Biangh nzueic guaav. Gaeqv duqv i buix se. Mbuo guanh yaac mbuo mingh zoux gaengh nor yaac orqc. Zoux ndie aqv. Mv diuv 115.000 taux 20.000. Naaiv, mv diuh se ndie maah. Hov, ndau maaih biangh nzueic guaav. Gaeqv ndiangx. Naaiv mienh gaeqv ndiangx nziouc benv. Nziouc benv daaih zoux biauv, fang biauv. Daaih bieqc duqv go guaav. Yaac faaux wuov jiex. Dongh hnangv wuov deix gan zuangx la'haux wuov se yie hnangv. Nzunc ndiangx maaih yangh cuqv camv guaax. Naaiv gaeqv duqv haaix deix aqv. Faaux duqv jiex mangc maaih se nzuonx. Taux dinh hnoi se lorz ndaangh-normh biouv nzuov. Naaiv mv zungh se ndaangh-normh. Không. Không. Duqv mv jiex wuov oc. Mingh zoux gong, zoux dangx gong daaih.